Diolch yn fawr. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac ni'n diolch am gyfle i ddod i'th di ac yn gweddio ar ei ti i bresynoli dy hun yma yn ein plith ac i tywallt ysbryd arno ac i'n harwain i yn ein haddoliad, y bydd ein haddoliad mewn ysbryd a gwirionedd. Te'r trigger ha nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwneud chi'n dechrau trwy gannu'r emyn rhif 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 2, dim 1, gwneud ni sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa arbennig, oedfa'r Pasg, nos Iau yma sy'n dod, felly bob blwyddyn i ni'n ceisio trefnu oedfa Pasg ar y nos Iau cyn y Groglith. Felly nos Iau yma,
am hanner awr wedi saith yma yn y capel fe fydd y parchedig fe Alun Higham yn pregethu ac fe fydd na luniaeth ysgafn hefyd ar ôl yr rhoedfa honno. Ond hefyd yn gobeithio fydd yr rhoedfa'n fyw ar y we, felly mae modd i bobl ymuno ni lle bynnag y maen nhw. Felly nos Iau yma ein rhoedfa Pasg. Fydd ein rhoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Dewi Higham yn pregethu. Nawr gen i ganu yr emyn rhif 639, tra bod y casgl yn cael ei gymryd, 639 Pechadur Wyf a aeth yn llwyr ar y goll. 639 gen i ganu hon ar ein heistyr. Anghofio i sôn fod y cerdiau wedi cyrraedd, felly mae yna ddigon o'r rhain ar gael yn y blaen. Felly os bych chi fynd ar rhain, mae'n rhoi gwybodaeth am ein cyfarfodydd rheolaidd, ond hefyd yn sôn am yr oedfa Pasg ac hefyd yr oedfa arbennig yn ystod y gynhadledd haf. I ni yn cynnal oedfa bregethu yn y Gymraeg ac eleni ni'n cynnal un oedfa ar y prynhawn dydd Gwener am hanner awr 4 sef Gorffennaf 29. A pryd hynny fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Ond fydd hwnna'n ganol gynhadledd Saesneg. Felly yn yr gynhadledd Saesneg trwy gydol yr wythnos oedd ei llun hyd dydd Gwener. Mae yna oedfa'n yn y bore a'r hwyr. Ond ar y prynhawn Gwener olaf ni'n cynnal oedfa Gymraeg. Ond yr un agosa fydd yr un nos Iau yma, sef ein oedfa Pasg. Gwn ni droi at air Duw
Fe fydd ein darlleniad ni'n dod o'r Hen Testament o ail lyfr y Brenhinoedd, felly rhywle fel hanner ffordd rhwng Genesis a'r Salmau. Fe fyddwch chi'n dod o hyd i Samuel a Chronicle, felly yn ganol Samuel a Chronicle fe gyddwch chi hyd i'r ddau lyfr y Brenhinoedd. Felly yr ail lyfr Brenhinoedd, y 7fed bennod ac yr adnod gyntaf. 2 Brenhinoedd 7, adnod 1. Os ych chi'n defnyddio'r un Beibl a fi, siwr o fod mi rydych chi, tudalen 407. Cyd ar union un tudalenau nhw, felly mae hwnna'n neud yn haws. Sa i di meddwl yna tan heddi, allan ni roi rhif y tudalen, fydd fe'n ychydig bach yn haws. Rhai o'r un yn anodd iawn i ddod o hyd iddo fe, ac mae'n help gwybod yn union ble mae e, felly tudalen 407. Ond yr 7fed bennod a'r adnod gyntaf. Yna Eliseis a ddywedodd, gwrandewch air yr arglwydd, fel hyn y dywedodd yr arglwydd, ynghylch y bryd hwn y fori y gwerthyr sat o beilliaid ersicl a 2 sat o haid ersicl ym Mhorth Samaria. Yna tywysog yr oedd y brenin yn pwyso ar ei law a tebodd ŵr Duw, ac a ddywedodd, wele, pe gwnelai'r arglwydd ffenestri yn y nefoedd, a fyddai y peth hyn. Dywedodd yntai, wele, ti a'i gwely ath lygaid, ond ni fwy tei ohono. Ac yr oedd 4 gŵr gwahan glwyfus wrth ddrws y porth, a hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, paham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw. Os dywedwn ni awn i mewn i'r ddinas, newyn sydd yn y ddinas, a ni a fyddwn feirw yno. Ac os trigwn yma, ni a fyddwn feirw hefyd. Am hynny, deiwch yn awr, ac awn i wersyll y Syriaid, o chadwant ni yn fyw fyddwn, ac os lladdant ni, byddwn feirw. A hwy y gyfydasant ar doriad dydd i fyned i wersyll y Syriaid, a phan ddeithant at gwr eithaf gwersyll y Syriaid, wele, nid oedd neb yno. Canis yr arglwydd a barasau i wersyll y Syriaid, glywed trwst cerbydau a thrwst meirch, trwst llu mawr, a hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, wele brenin Israel a gyflogodd i'n herbyn ni frenhinoedd yr Hethiaid a brenhinoedd yr Aifft i ddyfod arnom ni. Am hynny hwy y gyfydasant ac a phoesant ar lasiad dydd ac a dwasant ei pebyll a'i meirch a'i hysynod sef y gwersyll fel yr ydoedd ac a phoesant am ei heinios. A phan ddaeth yr rhai gwahan glwyfus hyn hyd gwr eithaf y gwersyll, hwy a eithant i un babell ac a fwytasant ac a fasant ac a gymerasant oddi yno arian ac air a gwisgoedd ac a eithant ac a cuddiasant ac a ddychwelasant ac a eithant i babell arall ac a gymerasant oddi yno ac a eithant ac a cuddiasant. Yna dywedodd y naeth wrth y llall, nid ydym ni yn gwneithir yn iawn. Y dydd hwn sydd ddydd llawen chwedl, ac yr ydym ni yn tewi a sôn, os arhoswn ni hyd o leini y bore, rhyw ddrwg a ddigwydd i ni. Deiwch gan hynny yn awr, ac awn fel y mynegom i di y brenin. Felly hwy a ddeithant ac a weddasant ar borthor y ddinas, a hwy a fynegasant iddynt gan ddywedyd, deithom i wersyll y Syriaid, ac wele, nid oedd yno neb, na llais dyn, ond y merch yn rhwym a'r ysynod yn rhwym a'r pebyll megis yr oeddynt o'r blaen. Ac efe alwodd ar y porthorion, a hwy a mynegasant i di y brenin oddi fewn. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle i ddod ger dy fron ac i ddod trwy enw ac heiddiant y fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am dy holl fendithion ti ag atom, yn diolch i ti am dy holl addewidion sydd yn dy air, a ddewid ar ôl a ddewid, yn llawn cysur i'r rhai sydd yn ceisio, yn llawn cysur i'r rhai sydd yn barod wedi dod ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn llawenhau bod y cysur yma i'w gael unwaith eto o'r newydd o Dduw i ni yn gweddio fydd na ryw gysur yn dod, i ni yn ymwybodol o Dduw am yr hybuddion sydd yn dy air di hefyd, ac yn diolch i ti am yr hybuddion hyn, ond yn gweddio Dduw wedi yr hybydd y bydd na rhai yn cael profi o gysur yr efengil hefyd, ac yn gweddio bydd na ryw rai yn llawenhau o'r newydd y dydd hwn. O Dduw, i ni'n ymwybodol gall rhai ddod heb unrhyw fwriad yn y byd o geisio dy wyneb, heb unrhyw fwriad i gael unrhyw beth i draws newid eu bywydau nhw. Ac eto, Dduw, i ni'n gwybod rwy ti'n gallu traws newid bywyd mewn eiliad,
Ac felly y gelli di ddod â pobl o'i cyflwr trienus i ddod i fod yn rhai sydd yn derbyn o fendithion a rhoddion yr efengil. Felly o Dduw, i ni yn gweddio am ein hoedfa ni. I ni'n diolch i ti am yr adnodau hynny sydd yn hybu ni i ddod â gweddiau mawr, i ddod â deisybiadau mawr ger dyfron. Ac felly o Dduw, i ni yn dod ac yn gofyn i ti am bethau mawr. I ni yn cyflwyno nid yn unig ein hoedfa ni, nid yn unig ein dinas ni, ond i ni yn cyflwyno'n gwlad yn llwyr. Gwlad sydd wedi bendithio cymaint yn y gorffennol, ond o Dduw sydd mor dywyll bellach, sydd bron iawn gellwn dweud bod yr gair efengil wedi llwyr ddiflannu o'r tiroedd yma. Ond o Dduw, nid yw wedi llwyr diflannu eto. Ac y mae na bobl ar ôl, ac y mae dy air yn cael ei ffregethu rhywfaint yn ein gwlad ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti drigarhau wrthym ni, ac ar ei ti ddod a tywallt y lan ysbryd arno, ac i ddwy'n pobl ata ti dy hun. I ni yn gofyn o Dduw am y fraint o cael gweld rhai yn credu heddi, yn gweddio Dduw, a byddwn ni'n cael gweld hynny y prynhawn yma, ac os nad y prynhawn yma, o Dduw, i ni yn diolch i ti am y breintiau sydd gennym i wrando ar dair eto yn hwyrach, ac yn gweddio hyd yn oed hwyrach heno yma, y bydd na'r rhai yn dod i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, i ni yn gofyn i ti roi ffydd i ni i chwilio ac i ddisgwyl am y pethau hyn, a byddwn ni yn disgwyl cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio, ac hyn clod a mawl idd enw di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn am i ti ddiogelu'n hamser, i ni'n gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd, i gadw bob un ffordd y mae'n gallu dod i dorri ar draws unrhyw oedfa, mae'n gallu dod â digalondyd i fewn, i'n cylonau ni, mae'n gallu dod â'r rhwystrau, mae'n gallu dod ag ofnau, mae'n gallu peri synnau i ddod o'r tu fas, unrhyw beth o Dduw sydd yn gallu torri ar draws pregethu gair Dduw. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti rwystro'r un drwg, ac na fydd yn cael rhwystro unrhyw beth yma, fydd yn dod â clod i'th enw di. Felly o Dduw, diogelu'n hamser a pharatoni nawr ar gyfer yr oedfa hon, ac yn paratoni ar gyfer gweddill y dydd a'r wythnos sydd o'n blaen ni. Meddwl am wythnos y Pasg yma wrth i ni feddwl am oedfa Pasg, ac yna byddwn ni'n cofio am fore Gwener y Groglith, ac yna wrth i ni ystyried Sul y Pasg. O Dduw, i ni yn llawenhau am yr adegau hyn i ni yn ei cofio, ac yn gweddio byddi di yn bendithio bob oedfa, lle bydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Felly o Dduw, trigarha nawr wrth ddim a tir di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 288, 288, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi. 288, gen i sefyll i'w chanu. Bydd ein testyn o'r ail lyfr y Brenhinoedd, y 7fed benod a'r 3 adnod. 2 Brenhinoedd 7 adnod 3. Ac yr oedd 4 gŵr gwahan glwyfus wrth ddrws y porth, a hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, pa ham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw? Ac felly'r darn yn arbennig, pa ham yr ydym ni yn aros yna nes ein meirw? Ac fe rhyw fath o galondid cyn dechrau'r oedfa, ac falle fe rhyw fath o symbyliad i chi wrando, ac ddim i setlo lawr a troi'r ymenydd i ffwrdd fel betai ar ddechrau oedfa, fel mae'n rwydd iawn i wneud
yn sgwrsio yn y car a'r pregethwr bore yma oedd yn pregethu yn Saesneg i ni, parchedig Jonathan Monday, ac oedd yn holi pa destun o'n i'n pregethu arno heddi. Ac felly fe ddwedais i wrtho fe, ac fe ddwedodd wel, dyna'r adnod oedd yn rhan o fy nhroedigaeth blynyddoedd yn ôl. Dyna'r union eiriau a berodd iddo fe ddod i geisio Duw. Pa ham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw. Ac neithiwr gyda'r pobl ifanc, mi roeddwn ni'n edrych ar rhan o'r lyfr gan J.C. Ryle ar weddi, ac yn sôn am ddod a'n deisyfiadau mawr ger bron Duw, ac yn dweud, oni ddylen ni fod yn gweddio am y Sul, y bydd na rywrai yn dod i gredu heddiw, ac i ddisgwyl hynny. Ac mai nifer fach iawn i ni fan hyn, onid oes na rhai ohonoch chi sydd dal heb gredu, ac efallai rhai sydd yn gwrando ar y we sydd heb gredu. Ac felly pwy a wyr? Mae yna un i ni'n gwybod amdano, falle fi ni'n gallu dweud bod yna filiynau o bobl sydd wedi dod i gredu ar sail yr adnod yma, ond i ni yn gwybod am un. Ac fe fydd os Duw i'n mynd yn pregethu eto heno yma. Wel, falle fydd yna ail y byddwn ni'n gwybod amdano cyn diwedd y dydd. Pa ham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw? Wel, fel cyflwyniad i'r adnod yma, roeddwn ni'n meddwl am yr hanes a ddisgrifir yma ac ei fod yn ddarlun i ni yn ei weld yn ddyddiol. Darlun o'r byd yn gyffredinol, nid yn unig heddi ond dros y canrifoedd. Ond efallai ei fod yn ddarlun fwy torcalonus, yn fwy real yma yn ein cyfarfod ni ac oedfaon sydd yn debyg i'n hoedfa ni. Mae'n ddarlun o bobl yn gwrthod gwrando. Dyma i chi'r disgrifiad sydd yn y benod hon ar benod blaenorol. Pobl sydd yn gwrthod gwrando. Ac mae hyn yn bosibl mewn sawl maes o fywyd yn sicr. Chi wedi dod ar draws pobl sydd yn gwrthod gwrando. Mae'n digwydd yn aml. I ni'n gweld o dro i dro pan ni'n siarad gyda plant. Yn aml, maen nhw'n gwrthod gwrando. I chi'n siarad gyda'ch plant eich hunan, neu os i chi'n gweithio mewn ysgol, i ni'n gwybod be mae fel, i trio cael sylw plant, ac i gael nhw i wrando. Maen nhw'n gwrthod gwrando. A pam bod i bod nhw'n gwrthod gwrando? Wel, siwr fod lot o'r ysymau, ond hyn yn sicr, gan ei bod am ei ffordd ei hunan. Maen nhw eisiau gwneud yr hyn, maen nhw am wneud, ac felly maen nhw'n gwrthod gwrando. Ond mae oedolion hefyd yn gwrthod gwrando. Ar union yr un rheswm, i ni'n gallu siarad gyda rai phobl ac i chi'n gwybod ydyn nhw ddim yn gwrando pam, achos maen nhw'n mynnu ei ffordd nhw hunan hefyd. Mae oedolion ydyn nhw, mae ganddyn nhw rhyw feddylfryd yn eu pen nhw o'r hyn maen nhw'n ei ddisgwyl, a dydyn nhw ddim yn gwrando ar gair i chi'n ei ddweud. A chi gallu dweud ydyn nhw ddim yn gwrando. Ond pan ni'n gwybod fod yn bwysig i rywun i wrando, onid yw yn anodd gweld y gwrthodiad. Sdim byd yn fwy rhwystredig na phan i chi'n siarad gyda rhywun. O ddydd i ddydd, chi'n siarad â nhw, a chi'n gwybod fod yn bwysig i nhw wrando, a falle bod yna neges bwysig da chi, ond does dim diddordeb dyn nhw, a dydyn nhw ddim eisiau clywed, ac felly maen nhw'n fel betai'n dod ar llenni lawr, a does dim modd dod trwy ddo. Na, dwi'n eisiau clywed, a maen nhw ddim yn gwrando. Ac mae'n mor rwystredig, achos chi'n gwybod, allwch chi fod y help iddyn nhw, gallai fod yn ei gwaith nhw, gallai fod o ran i iechyd nhw, unrhyw beth, a chi'n gwybod allwch chi roi gair o gyngor iddyn nhw, ond mae yna wrthodiad. Wel, yma rhywbeth tebyg sydd gyda ni yn yr adnod gyntaf yn y seithfed benod yma. Yna Eliseis a ddywedodd, gwrandewch air yr arglwydd. Wel, efallai bod chi'n rhai sydd wedi gwrthod gwrando ar lot o bethau, ond does dim byd gwaith na hyn. Pa mae'r rhai yn gwrthod gwrando ar air yr arglwydd. Chi'n bod, gallu bod yn amlwg ambell waith yn allanol yn gwneud yn amlwg dydych chi ddim am wrando. I chi gallu gweld, i ni wedi sôn am hyn sawl gwaith, mae yna rhyw olwg o galedwch, a mae yna wrthodiad, ac i chi gallu gweld nad oes diddordeb yn yr hyn sy'n cael ei ddweud, a bron iawn rhyw aflonyddwch yn methu aros i'r oedfa ddod i ben. I chi'n gweld hynny, dwi ddim byd newydd, ac petai ni'n onest bydd yr rhaid i ni gyd dweud roedden ni hefyd yn yr un cwch.
O'n i'n dweud eto neithiwr gyda'r pobl ifanc yn disgrifio sut oeddwn ni mewn cyfarfodydd ifanc blynyddoedd yn ôl. Roeddwn ni jyst yn edrych ymlaen i'r chwarae. Dwi'n credu nes i wrando o ddifri ar unrhyw astudiaeth. Mi roeddwn ni yna, falle oedd rhywbeth yn mynd mewn, ond oedd dim ceisio. Gwrando, falle, o'n i ddim yn mynd allan o fy ffordd i beidio gwrando. Doeddwn ni ddim yn, fel petai, yn dweud wrthyn nhw fod yn dawel, ond o'n i methu aros iddyn nhw i orffen. Roedd na wrthodiad ac efallai doedd e ddim yn fwriadol felly, ond dyna beth oedd e. Mi roedd e'n fwriadol yn yr is-ymwybod, doeddwn ni ddim eisiau. O'n i eisiau cario ymlaen i chwarae ar y diwedd, dyna beth o'n i eisiau gwneud. Ond mae'n rhai wneud yn amlwg bod nhw ddim eisiau gwrando. Eraill yn ymddangos yn allanol eich bod chi'n gwrando, ond ydych meddyliau chi ddim yn agos i'r peth. Mae'n rhai'n gallu eistedd mewn oedfa ac ei bod nhw yn edrych. Ac fel athro, chi'n dweud hyn yn aml, dwi wedi siarad â sawl plentyn yn yr ysgol ac yn siarad nhw yn ystod rhoi rhyw wers neu darllen rhyw stori neu rhywbeth neu gilydd neu rhyw eglurhad o rhywbeth, ac dwi'n gweld mae llyged nhw arna i, mae clistio nhw fan hyn ar yr ochr, ac dwi'n gwybod ydyn nhw ddim yn gwrando. Dwi'n gwybod. A mae yna rhywbeth am y ffordd, mae llyged nhw'n agor a chai, dwi'n gwybod. Mae yna rhywbeth yna sydd yn dangos, maen nhw bell i ffwrdd. Maen nhw mewn rhyw freuddwyd, maen nhw ar ei gwyliau rhywle, dydyn nhw ddim yn gwrando, ond falle ddim yn fwriadol felly, ond maen nhw wedi mynd i freuddwyd, ac onid yna fel mae'r rhai o sil i sil. Yr rhai sydd ddim â diddordeb, mae hyn o Cristnogion ni'n gallu bod yn eog hyn, ond yr rhai sydd ddim yn Cristnogion, maen nhw'n gallu dod a dydyn nhw ddim yn gwrando, yn ymddangos yn allanol yn gwrando. Wel, yna Elis Seis o ddywedod, gwrandewch air ar arglwydd, da chi, lle bynnag i chi. Gwrandewch air yr arglwydd. Os ych chi yma yn eistedd yn yr oedfa, os ych chi falle tu fas, efallai bod na rhywun tu fas yna, nad yw'n bosib, fe all fro Cymro ddod heibio y drysau, clywed Cymraeg i cael ei ffregethu, ac yn sefyll yna, os na, da chi gwrandewch. Falle bod werth codi'r llais, mwyn i'r llais atseinio lawr y stryd, mwyn i bobl cael clywed. Achos y peth dylech chi wneud yw gwrando gair yr arglwydd. Dyna beth oedd Elis Seis di ddweud, gwrandewch air yr arglwydd. Felly'n gyntaf, prynhawn yma, hoffwn ni edrych ar yr gwrthodiad gwrando yma, gwrthod gwrando am fwy, mewn mwy o fanylder. Yna, gobaith y gwahanglwyf, ac yn olaf gras a gorfoledd. Wel, gwrthod gwrando'n gyntaf, mae'r hanes yma'n un erchyll. Dwi'n yn gwybod os oedd y darlleniad yn ddigon i roi darlun i chi. Dylsen ni fod wedi darllen falle chydig cyn ac falle chydig ymlaen, ond yna fydde wedi bod yn darlleniad hir iawn. Ond mae'n stori, os ych chi'n gyfarwydd â hi, os dim, na roi rhyw fath o darlun i chi. Ac mae'n ddisgrifiad erchyll. Yr oedd dinas Samaria dan warchau. Yr oedd byddin Syria wedi gwersylla y tu allan i waliau y ddinas, ac tu fewn i waliau y ddinas. Yr oedd y trigolion, dyna ble roedden nhw. Mi fydden nhw tu fewn i'r waliau, ac methu gadael y ddinas. Petai nhw wedi gadael y ddinas, mi fydde byddin Syria wedi ei lladd nhw, wedi ei cipio nhw, wedi ei camdrin nhw, wedi brifo nhw'n erchyll, ac yna ei lladd nhw, a bydden nhw'n gwneud pob math o bethau, felly roedden nhw tu fewn i'r waliau'r ddinas. Mae'n anodd dychmygu hyn ar y funud, ond falle meddyliwch chi am Garnarfon, a ydych chi'n meddwl am y castell, ac chi'n meddwl am y waliau hyfryd yna. Diolch i'r Saeson am roi castell i ni gallu defnyddio i ddenu twristiaid i'n dinas ni. Arwydd o goncwes i'n adeg ond oedd e, ond dim bellach, i ni'n defnyddio fe i ddod â pobl i'n trefi Cymreig ni, ac mor erchyll oedden nhw ar y pryd, i ni'n gallu manteisio nhw'n nawr, a felly meddyliwch chi am Garnarfon, am y waliau yna oedd ar un adeg i gadw'r Cymru mas o'r ddinas, ac i gadw nhw allan nawr, mae'r Cymru'n byw tu fewn. Ond gynt, meddyliwch chi am ddinas a waliau mawr o'r holl ffordd o gwmpas y dref, ac dyna lle roedd y bobl tu fewn. Ond y broblem oedd hyn, doedd dim modd mynd allan, ac oedd rhaid mynd allan i cael dŵr, i cael bwyd. Ac unwaith oedd y bwyd a'r dŵr yn dod i ben, beth o'ch chi'n neud? Gwrandewch ar adnod 24 a 25 o'r benod blaenorol, ac wedi hyn benhadad brenin Syria gynullodd ei holl lu ac aeth i fyny ac awarcheiodd ar Samaria, ac yr oedd newyn mawr yn Samaria, ac wele yr oeddent hwy yn gwarchau arni hi nes bod pen asyn 24 sicl o arian a 4 ran cab o dom colomenod 5 sicl o arian. Nawr, be mae hwnna'n ei olygu? Wel, mae'n erchyll.
Roedd y trigolion yn agosau at y pwynt lle nad oedd dim un peth ar ôl i'w fwyta tu fewn i waliau y ddinas. Ac os mentro allan o'r ddinas i chwilio am fwyd, mi fyddant wedi cael eu lladd. Ac felly roedden nhw tu fewn, ac yn un darllen fan hyn, yr oedd pen asyn. Doedd o ddim yn anifel y bwytant fel arfer. Ac yn sicr, yr oedd yn cael ei gydnabod fel anifail brwnt, ddim i'w fwyta. Ac os yn mynd i fita fe, oeddech chi eisiau bita'r pen. Bydde dim llawer o gnawd ar y pen, dim llawer o gig ar y pen. Ac felly doedd yn werth dim byd. Doedd falle mymryn lleia o fwyd i gael oddi ar y pen yr asyn. Ac eto ni'n darllen fan hyn, yr oedd cost, yr oedd y pris am ben asyn wedi saethu lan, yr oedd y cyfoethog efallai, yr heini oedd ar ôl ag arian yn gallu ffwrdd o prynu y pen yr asyn, o ddim yn mynd i bwydo rhyw lawer. Ond beth hyn oedd yn fwy erchill, hyd yn oed yn defnyddio dom colomenod. Dyna pa mor newynog oedden nhw. Ond mae'r hanesyn nesaf hyd yn oed yn fwy erchill. Y cam gweitha posib. Yr oedd y trigolion tu fewn i'r waliau gymaint eisiau bwyd fe wnaethon nhw droi at ganibaliaeth. Roeddent wedi troi at fita eu babanod eu hunan. Mae'n erchill. Dyna pa mor ddifrifol oedd e. A darllenwch yr hanes, mae'n dorcylonus, mae'n afiach o beth, ac I feddwl am yr hanesyn, os darllenwch i'r hanesyn, mae'n ddwy wraig, mae'n dorcylonus beth ddigwyddodd I un fam. Ac dyna beth oedd y sefyllfa byddin anferth I fas, yn barod â'i cleddyfau, yn barod I ladd, pob un oedd yn mentro allan, ac tan bod nhw'n dod allan, bydden nhw'n gwybod, os yr hoswn ni yma ddigon hir, fe fydd pawb farw o fewn waliau'r ddinas. Dychmygwch y trieni. Yr anobaith llwyr, y farwolaeth sicr yr oeddent yn wynebu, y farwolaeth araf yn gwybod, yn gweld eu teuluoedd, eu plant, eu rhieni, eu cyfeillion I gyd yn marw o'i blaenau nhw. Ac mi fyddech chi wedi meddwl, petai chi yn y sefyllfa yna, byddech chi'n chwilio am ryw o leini o beth. Byddech chi wedi meddwl, bydde pobl yn dyheu am cael ryw newyddion da. Ond nid yw e fel pan mae pethau'n o ddi arnoch chi, I chi meddwl, petai ryw newyddion da, petai ryw o leini yn dod, ac yna beth I ni'n cael y newyddion da. Adnod 1, yna Elis 6 a ddywedodd, gwrandewch air yr arglwydd, fel hyn y dywedodd yr arglwydd, ynghylch y pryd hwn y fori, y gwerthyr, sat o beilliaid sicl, a 2 sat o haid sicl ym Mhorth Samaria. Wel, dyna I chi newyddion. Sylwch, nid Elis 6 a ddaeth a dweud, nath Elis 6 ddim dweud hyn, nath e ddim dod a dweud hyn, peidiwch a digoloni, fe fydd popeth yn iawn, erbyn fori dwi'n siŵr fydd pethau'n gwella. Nath e ddim dweud na, naddo. Nath e ddim dweud o croesi bysedd, fi'n gobeithio fydd pethau'n well yn y bore, mae eisiau bod yn obeithiol, fi'n gwybod fydd yn edrych yn ddi arno ni, a gobeithio fydd yn well erbyn fori. Petai e wedi dweud hynny, yna byddech yn disgwyl ymateb o ddirmig, mi fyddech chi'n disgwyl pobl I chwerthin am I ben, mae e'n ddi arno ni, mae byddyn syria tu fas, mae nhw am ein gwaed ni, does dim bwyd ar ôl yn y ddinas, mae ein teuluoedd yn marw, a pa obes sydd I ni? Pwy oedd I roi gobeith ffals felly? Ond na, dyma beth ddywedodd, gwrandewch air yr arglwydd. Dyma beth y mae Duw yn ei ddweud. O, mae yna wahaniaeth. Y gwahaniaeth yn y ffaith mae'r arglwydd oedd yn siarad, ac hefyd yn y gwahaniaeth yn yr addewid. Os oedd yr arglwydd wedi rhoi neges I Elis 6, yna roedd mwy na gobaith, roedd na obeth gadarn, yma na fwy na gobeith gadarn, yma na sicrwydd yma. Dywedodd y byddai digonedd o fwyd erbyn y bore nesaf, a byddai modd ei brynu a'i werthu ar brisiau arferol os nad yn rhatach na'r arfer hyd yn oed. Dyma beth mae Elis 6 yn dweud. Mae Elis 6 yn dweud, dyma beth sydd wedi bod yn digwydd yn y bennod blaenorol, yr oedd rhaid I chi brynu pen asyn am grocbris. Ond erbyn bore fori, fe gewch chi brynu digonedd o fwyd
yn rhatach nag i chi erioed wedi gweld o'r blaen. Dyna i chi addewid. Dyna i chi gadernid. Dyna chi lygedyn o leini. Byddwch chi wedi meddwl, byddai pobl wedi dweud, mae yna rhyw o beth, mae yna rhyw gysur. Ni wedi bod yn aros amdano fe, ond chi'n gwybod beth, dim dyna oedd yr ymateb. Gwrandewch ar adnod 2. Yna tywysog yr oedd y brenin yn pwyso ar ei law a atebodd wr Duw ac a ddywedodd, wele, pe gwnelai yr arglwydd ffenestri yn y nefoedd a fyddai y peth hyn. Ych chi warthus yn siarad felly a gŵr yr arglwydd, yr un oedd wedi cael ei alw gan Dduw ac yn siarad mewn ffordd dirmygus ac yn rhedeg arno fe ac yn gwneud hwyl am ei benne ac yn dweud, dyw hwn ddim yn mynd i ddigwydd, mae hwn yn amhosibl, a di Duw mynd i agor ffenest o'r nefoedd. Dyna fel mae'n siarad, dyna chi warth. Dyma oedd ymateb un o statws mor agos i'r brenin ei hunan, y dirmig oedd yn ei laise. Byddech chi yn disgwyl, bydde fe fod wedi croesawu'r neges ei holl anghrediniaeth. Fe ddyle fe fod wedi disgwyl, wedi gobeithio, ac meddwl, wel, mae hwn yn rhyw o leini. Beth ych chi'n credu oedd y canlyniad? Wel, doedd dim ateb arall, doedd dim gobeith, marwolaeth sicr oedd yn ei gwynebu. Byddech chi wedi meddwl, wel, beth sydd ganddo fe golli? Bydde wedi marw cyn bod gan unrhyw un amser i'w wawdio. Am wrando ar Eliseis, byddech chi wedi meddwl, wel, bydde'r tywysog yma roi dewis eitha rhwydd ganddo fe. Yr anghrediniaeth, nad oedd e'n credu. Byddech chi wedi meddwl, does dim dewis arall gen i. I ni'n mynd i farw. Ac os fyddai yn gwrando ar y gair, yr proffwyd yma, os fyddai'n gwrando ar Eliseis, ac bod pobl yn mynd i wneud hwyl am fy mhenni, fy mod i wedi gwrando arno fe, fyddai farw cyn bo hir ta beth. Felly, beth yw'r ots? Dyna falle gallech chi wedi dweud. Beth oedd yr ots os o pobl yn mynd i hwyl am ei benne? Ond na, fe wrthododd e wrando. Fe wrthododd e gredu. Ac yna fe ddath y broffwydoliaeth yma. Dywedodd Eliseis, dywedodd yntai, wele, ti a'i gwely ath lygaid, ond ni fwytei ohono. Pan mae Eliseis yn dweud wrtho fe, y bore nesa fe fydd na ddigonedd o fwyd i chi yn cael ei werthu ar ddrysau a gatiau'r ddinas, ac fe gei di weld e, ond fyddi di ddim yn cael bwyta ohono fe. Ac y mae yn proffwydo hyn. Fe ddaw ymhen rhai oriau cyflawniad y broffwydoliaeth o ddigonoldeb o fwyd, ac fe fyddi yn ei weld ac yna gwybod mae gwir oedd fy ngeiriau, ond ni fyddi yn cael ymgymeryd. Oherwydd fe ddaw barn. Ac os ewch chi ymlaen i'r adnod 20, yr 20fed adnod, dyna beth chi'n darllen yn yr un benod, ac felly y bu iddo ef, canis y bobl a'i sathrasant ef yn y porth, ac fe a fi farw. Yr un a wrthododd geiriau gwas yr arglwydd oedd yn eiriau Duw ei hun. Yr oedd Duw wedi rhoi proffwydoliaeth ac fe wrthododd e wrando. Ac oherwydd ei wrthodiad i wrando, fe nath Eliseis proffwydo na fydd e fyw y diwrnod wedyn, a dyna ddigwyddodd. Fe ddath barn Duw arno. Ond hyd yn oed wedi meddwl am hwn yn gwrthod. Beth am weddill ddinasyddion Samaria? Sylwch doedd dim un wedi edrych dros waliau'r ddinas i weld beth oedd yn digwydd, tra roedd y bobl yn marw o newyn, yr oedd Duw wrthi yn cyflawni ei addewid. Yr oedd Duw wedi addo bydde digon o fwyd, ond sut bydde hynny'n bosib? Sut bydde'n bosib? Na'r un ni'n credu, a bydde dim problem gen i hyn i gredu hyn heddi, ac yr oedd yn y dyddiau hyn. Mae all Duw fod wedi peri o fewn waliau'r ddinas i gnydau dyfu dros nos. Does gen i ddim problem am hynny. Os ydy Duw yn gallu creu byd gyda gair, yna pam na fedrwn ni credu y gall Duw ddarparu bwyd ar ei cyfer. Ond ni wnaeth e hynny yn yr anialwch gyda'r Israeliad, fe ddarparodd e fanna o'r nef. Ac felly, o'n i gallu neud e bryd hyn, na'r yn sicr mi fydde fe'n gallu, ond nid dyna be nath e.
Nid yna beth oedd yr hanesyn yma. Ond tra roedd y bobl yn marw o fewn y ddinas, yr oedd Duw wrthi yn cyflawni'r addewid a chosodd Duw I fyddinoedd y Syriaid ffoi am ei bywydau. Chi eisiau gwybod sut nath yna? Ni wedi ddarllen yna I ddweud wrthych chi to. Adnod 6. Canis yr arglwydd a barasau I wersyll y Syriaid glywed trwst cerbydau a thrwst meirch, trwst llu mawr, a hwy a ddywedasan wrth ei gilydd, wele brenin Israel a gyflogodd i'n herbyn ni, frenhinoedd yr hethiaid a brenhinoedd yr aifft I ddyfod arnom ni, am hynny hwy a gyfodasant ac a phoesant a'r lasiadyd ac a dawsant, ei pebyll a'i meirch a'i hasynod, sef y gwersyll fel yr ydoedd ac a phoesant am ei heinioes. Beth ddigwyddodd? Fe nath Duw peri bod yr holl byddinoedd hyn yn clywed sŵn byddinoedd eraill yn dod. Yn ei miloedd, a'i miloedd, y cerbydau a'i holwynion, y ceffylau, y synnau'r cleddyfau, ac yn meddwl bod nhw wedi talu yr eifftiaid ac yn y blaen I ddod a'i byddinoedd I helpu nhw dan warchau. Falle rhywsyd wedi cael neges mas yn dyna beth o'n nhw'n meddwl. Maen nhw wedi clywed y sŵn yma. Oedd na sŵn? Wel nag oedd dim byddinoedd yn dod, ond yr oedd Duw wedi gwneud gwirth, yr oedd wedi pedri, nid I un o'r byddinoedd, ond bob un aelod I glywed y sŵn. Ni clywodd y dinasyddion yn Samaria hynny, doedd neb o fewn y waler ddinas wedi clywed y sŵn, ac felly mae yn wyrth, fe glywson nhw fe nhw'n sicr o'r peth, bod yr sŵn y byddinoedd wedi dod, a'i bod yn mynd I ddod, a'i curo nhw, a'i lladd nhw, ac felly beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n gollwng popeth, ac maen nhw'n ffoi. Maen nhw'n redig I ffwrdd. Maen nhw mor ofnus, maen nhw'n gadael popeth, maen nhw'n gadael eu cyffylau hyd yn oed, maen nhw'n gadael eu hysynod, maen nhw'n gadael eu cleddyfau, maen nhw'n gadael eu prydiau bwyd, maen nhw'n gadael eu diodydd, maen nhw wedi gadael y cyfan ar lawr. Ond nid yw hyn yn ddarlun o gymdeithas heddi. Ond nid yw pobl yn byw dan warchau pechod, yn byw fel petawn o fewn waliau'r ddinas ac mae pechod yn rheoli ac mae nhw yno yn geithion. Ac mae'r un drwg wedi ei caethiwo, ac mae pobl yn marw o newyn ysbrydol. Maen nhw wedi eu hamddifadu o fwyd ysbrydol o Airdyw. Allen ni feddwl am Gymru fel hyn, allen ni feddwl am Gymru fel dinas anferth a'r waliau o gwmpas, a mae Satan yn rheoli. Ac mae wedi cadw'n Cymru ni yn gaeth tu fewn, ac mae nhw'n gaeth I bechod, ac mae nhw'n gaeth I bleserau'r byd, a mae nhw'n gaeth i'r un drwg, ac mae nhw wedi hamddifadu o fwyd yr efengil. Dydyn nhw ddim yn cael gair Duw dim mwy wedi cael ei ddarllen iddyn nhw, ddim yn cael ei bregethu iddyn nhw, dydyn nhw'n clywed yr emynau dim mwy, dydyn nhw'n clywed am ffordd iachawdwriaeth dim mwy, ac maen nhw'n dan warchau pechod. Dydyn nhw ddim yn mwynhau bendithion yr efengil. Dydyn nhw'n gallu atal eu hunan rhag pechu. A pob dydd maen nhw'n gwanhau ac yn caledu. Tan yn y diwedd does dim teimlad o gwbl, does dim cydwybod ganddynt, dim pwrpas I fywyd, dim gobaith. Ond sylwch y mae sawl un wedi ei rhybuddio. Y mae sawl Elys Seis wedi dod I Gymru ac wedi pregethu ac wedi dweud wrth y Cymru am y gobaith sydd yna. Y mae sawl un wedi clywed ffordd iachawdwriaeth o fewn waliau'r ddinas fel petai o fewn ein gwlad ni. Y mae sawl un wedi clywed bod na obaith, bod modd derbyn heddwch, bod modd I rhyddhau o gaethiwed pechod, bod modd gweld pwrpas I fywyd, bod modd derbyn bendithion diri yn ystod ei bywydau. Ond mae rhai ohonoch chi sydd yma falle'n fwy triennus nag unrhyw un fedrai ddychmygu. Mae yna rhai ohonoch chi allai ddim dychmygu bywyd sydd mor galed. I chi'n clywed am ffordd iachawdwriaeth, ond I chi'n ei wrthod e. Chi'n clywed am y gobaith, ond I chi'n ei wrthod e. Mae mor dwp a pobl yn Samaria ac mae yna ddigon o fwyd tu fas i'r waliau, ond doedden nhw ddim yn gwybod bod y byddin wedi mynd. Doedden nhw ddim yn gwybod.
Roedden nhw dal yn marw tu fewn I waliau'r ddinas, bod Duw wedi addo byddai'n cael gwared a byddai'n darparu, ac fe nath fe ath byddin y Syriaid I ffwrdd, ac roedd ei bwyd ar ôl, ond roedd y rhain wedi gwrthod gwrando, ac roedden nhw mewn ddim yn gwybod am y bwyd tu fas, heb edrych hyd yn oed, heb geisio hyd yn oed. Ond mae rhai o'n chi wedi clywed. Fel y tywysog, fe ath Eliseis lan at y tywysog, ac fe ddywedodd wrth y tywysog, erbyn bore fori, fe fydd na ddigon o fwyd, a nath ddim credu, ac fe fydd effer ni rai o'n chi yn erchill yn waith, nag effer ni gweddill y byd, achos I chi wedi clywed, I chi wedi clywed bob wythnos, bob sul, bob nos Sadwrn, bob cwrdd gweddi, bob gwersyll, bob cynhadledd, I chi wedi clywed yr gyfengil dro ar ôl tro, a beth I chi'n neud, I chi'n gwrthod gwrando? Mae'ch sefyllfa chi'n fwy triennus na'r rheini mas fyna. Sa'n nhw erioed wedi clywed, sa'n nhw erioed wedi edrych, ac fe fydd colledigaeth nhw yn erchill, ond I chi fydd yn lot waith, achos I chi yn llawn balchder, yn eistedd yna, ac yn meddwl, wel, mae gen I fy marn fy hunan, mae gen I fy syniadau fy hunan, I chi dros ben llestri. Wel, I chi fel y tywysog yma, ac fe ddaw barn Duw arnoch chi. Chi fel eich bod yn eistedd yng nghlwydi'r ddinas, yn gweld hyd yn oed yn milwyr yn ffoi am ei bywydau. Chi bron iawn mor dwpa hyn. I chi fel petai rhywun wedi dod o Samaria, ac wedi dod at y clwydi, ac wedi gweld y byddinoedd yn ffoi, ac I chi'n gweld y bwyd ar ôl, a chi dal yn eistedd yna neu dim, ac I chi dal yn eistedd yn marw o newyn. Yr holl fendithion sydd o'ch blaenau chi. Ac eto I chi'n gwrthod gwrando, ac beth I chi'n meddwl amdano? I chi'n meddwl beth chi'n mynd I wneud bore fori, beth chi'n mynd I wneud yn ystod y gwyliau Pasg, pa hwyl chi'n mynd I cael d'ch ffrindiau, a dyna'r unig beth allwch chi feddwl amdano, yw eich pleserau chi, ac eto mae hyn yn peri i'r newyn I fod yn llethol, ac bydd yn eich dinistro chi, nid yn unig am eich bywyd, ond am holl ragwyddoldeb. Yr ydych chi wedi gweld effaith yr efengil. Yr ydych chi wedi clywed am ei haddewidion, ond dal I wrthod. O'r fath ffolineb, y fath ddallineb. Mae ganddoch chi well fod yn farw o newyn mwynhau rhyw bleser di bwrpas am gyfnod anhygol o fyr. Does dim byd fwy twp. Does dim byd fwy peryglus. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Beth am gobaith y gwahanglwydd. Os oedd cyflwr y dinasyddion tu fewn I waliau'r ddinas yn driennus, ystyriwch hyn te, dyma mae'r stori mynd yn ei flaen, tu fas I waliau'r ddinas, lle chi ddychmygu dim hi mwy brawychus? Yr oedd na 4 gwahanglwydd, yn ôl pob sôn, roedden nhw'n dad a 3 mab dwi'n credu, ac yna, dyna be mae'r rhai yn meddwl, ac yna, yr oedd y 4 yma yn mynd I farw ta beth, doedd dim gwella i'r gwahanglwydd, yr oedd eu cnawd nhw yn pydru arnyn nhw, ac oherwydd y cyflwr, yr oedd yn rhywbeth heintus, ac nid oedden nhw'n gallu trigo o fewn waliau'r ddinas, ac felly rhaid iddyn nhw'n cael eu taflu allan, o'r falle y wraig a'r fam dal yn y ddinas, yn iach, o dyna dor calon iddi hi, yn gweld I 3 o fechgyn a'i gŵr yn cael ei gyrru allan o'r ddinas, ac yn goffa byw ar ben ei hunan, a byddin Syria lawr fan hyn, ac yna newyn tu fewn i'r ddinas. Ac yr oedd y 4 yma'n dibynnu ar drigaredd dinasyddion y ddinas I daflu gweddillion o fwyd iddynt, ond nawr oherwydd y newyn, doedd dim gweddill ar ôl, achos yr oedd y trigolion y ddinas angen y bwyd oedd ganddyn nhw I fyw. Ac yn sicr felly doedden nhw ddim yn mynd I rhoi y gweddill i'r gwahanglwyfion, achos o'n nhw'n mynd I farw ta beth. Mi roedden nhw'n unig, yn newynog, yn ofnus. Ond yr oedd y farwolaeth yn agosau oherwydd y newyn, allwch chi ddweud. Ond hefyd yr oedd byddin Syria mor agos, ac ni'n darllen yn y 3 adnod ac adnod 4, ac yr oedd 4 gŵr gwahanglwyfus wrth ddrws y porth, a hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, paham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw. Os dywedwn ni, awn ni mewn i'r ddinas,
newyn sydd yn y ddinas, a ni a fyddwn feirw yno. Ac os trigwn yma, ni a fyddwn feirw hefyd. Am hynny, deiwch yn nawr ac awn i wersyll y Syriaid, a o chadwant ni yn fyw, byw fyddwn, ac os lladdant ni, byddwn feirw. Mae'n amlwg yn diwe. Dyna i chi ddoethineb, dyna i chi resymu cywir, roeddent yn deall yr argyfwng i'r dim. A oes na rai yma wedi dod at y man hon? Fel rhain, yr oedd rhain wedi deall. Yr oedd y 4 gwahanglwyf yn meddwl, wel, os i ni'n fan hyn yn aros fan hyn, i ni'n mynd i farw o'r gwahanglwyf neu o newyn. Os ewn ni mewn i'r ddinas, i ni'n mynd i farw o'r gwahanglwyf neu o'r newyn, achos ydych chi'n bwyd fyna chwaith. Os ewn ni'r Syriaid, i ni'n mynd i farw o'r gleddyf, neu falle newn nhw drigarhau wrthyn ni. A falle dafla nhw torth o fara i ni. Dwi wedi mynd i synwyr. Sa'n ni'n mynd i aros fan hyn am marw? Ewn ni at y Syriaid, sy'n pwrpas mynd i'r ddinas y Samariaid, achos yno mae yna newyn. Sy'n pwrpas aros fan hyn, achos fe newn ni farw o newyn. Beth am mynd i'r unig lle mor anhebygol yw i fynd at y byddin, falle newn nhw roi bwyd i ni. Ac yna falle gewn ni fyw chydig bach yn hirach. Oes na rai yma wedi dod at y man hon. Efallai i chi wedi teimlo difrifoldeb eich cyflwr fel yn byw tu allan i waliau'r ddinas, heb gobaith, heb bwrpas, eich bod wedi gweld eich pechod. Os na rai nhw chi o'r diwedd wedi gweld difrifoldeb eich pechod. Mae fod yn pwyso'n drwm ar eich enaid. Eich chi'n llwythog ac yn flinedig. Ac mae cario holl bwysau euogrwydd pechod yn drwm. Rydych yn ymwybodol bod mwy i fywyd, bod yna bwrpas, rhaid ein bod wedi'n creu reswm, ond ych chi ddim yn deall pam, a dydych chi ddim yn gallu taflu'r teimladau mewn ffwrdd, ac mae yn pwyso'n drymach ac yn drymach, ac trio sawl gwaith anghofio am yr pryderon a'r ofnau a'r pechod, chi'n trio llenwi bywyd a phleserau'r byd, ond dal i ddod yn ôl y mae'r euogrwydd a'r gwacter, yr ymwybyddiaeth bod Duw yn gweld a chlywed pob dim. Efallai bod chi fel yna fod yn dod yn ôl, chi'n trio eich gorau i redeg i ffwrdd, ond mae'n dod yn ôl. Mae yna rhai pobl di symud i ffwrdd yn bell o sain yr Efengyl, ond mae'n ei dilyn nhw fyna. Mae rhai wedi symud dros y moroedd, wedi mynd i wledydd tramor yn meddwl mynd i rhedeg i ffwrdd o sŵn yr Efengyl. Beth sy'n digwydd? Mae Duw yn ei dilyn nhw yno, mae'r ysbryd glân yn ei hatgoffa nhw o'i pechod, a dydyn nhw ddim yn gallu cael heddwch. Maen nhw'n trio llenwi bywyd a phleserau'r byd, ond mae'n dal yn methu llenwi'r gwacter. Gych chi'n gweld nad yw'r teimladau yma'n diflannu. Eich bod chi'n gallu dweud fel y gwahanglwyfion yma, pa ham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw. Dyna chi osodiad. Na fydda na rai yma yn yngan y fath eiriau ac yn gweithredu. Pam i chi dal i aros ac yn marw yn eich sefyllfa? Pam na fentrwch chi? Pam na fentrwch chi geisio? Pam na newch chi ymchwilio ymhellach? Pam na newch chi ddarllen mwy? Pam na newch chi fwy oedfaon? Pam na newch chi wrando ar yr Efengyl? Pam na newch chi geisio? Pam na newch chi weddio? Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist. Efallai bod chi'n dweud bod chi wedi ceisio, ond gai ddweud wrthoch chi, os nad ydych chi wedi dod o hyd, dydych chi ddim wedi ceisio'n iawn. Achos y sawl sy'n ceisio sydd yn cael derbyn. Felly pam na fentrwch chi? Os aros bler i chi, yna meirw fyddwch chi. Os arhoswch chi bler i chi, yna diwedd fydd y gan, fydd y colledigaeth tragwyddol. Dyna gyflwr. Beth sydd ganddoch chi golli os na newch chi fentro? Am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. I drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddisi, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy ac yna hwn. Fenaid gwel a ddasrwydd, y person rhyfedd hwn, dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mentra arno? Camwch allan, ceisiwch,
Peidiwch a gofni be mae pobl yn mynd i ddweud. Peidiwch a gofni be mae'ch ffrindiau chi'n mynd i ddweud. Peidiwch a gofni be mae'ch rieni yn mynd i ddweud. Neu'ch brodyr a chwionwyr yn mynd i ddweud. Mentrwch arno. Mentrwch arno, dyna be mae'n dweud. Dyfywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo. A holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. O, na fyddech chi'n mentro arno. O, mae'r byd yn ddyddiol yn mentro ar bethau sigledig, yn gwneud penderfyniadau hirt, sydd yn arwain at golled ariannol a cholled wyneb a cholli parch. O, maen nhw'n mentro. O, mae'r byd yn mentro. Maen nhw'n mentro trwy'r amser a pethau anwadal, a pethau sydd yn byr dymor. Ond yma mae'n dweud mentra ar Grist. Does dim risg yma. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Paham yr ydych chi yn aros yma yn marw. Dyna beth yw. Chi weld mae eistedd yma yn y seddi. O sil i sil. Beth sy'n yn digwydd? I chi'n marw o newyn. Mae'r bwyd yno o'ch blaen chi. Ac i chi'n mynd, mae ei weld petai chi'n marw'n gorfforol o newyn, be fydd yn digwydd? Byddech chi'n colli pwysau. Mi fydde'r esgyrn ni weld. O'ch chi'n gwybod beth? Yn ysbrydol dyna beth sy'n mor amlwg. Mae ei weld mor glir. I ni'n ei weld yma'r wyneb yn newid, yma'r caledwch yn dod i fewn, dydw i ddim eisiau gwrando ar hwn. Dwi'n gwrthod gwrando am yr olwg, mae'r holl wep, mae'r holl gorff yn newid. Mae e fel newyn corfforol, mae'n waith, mae'n hir dymor, mae'n newyn ysbrydol yn para tra gwyddordeb, ac yma, mae'r bwyd yma o'ch blaen chi, mae'r holl fendithion o'ch blaen chi, mae'r efengil, mae ddeiant pechodau, bywyd trwy gwyddol, heddwch a Duw, yn cael ei gynnig i chi, sil ar ôl sil, ond i chi yna yn marw o newyn, ac i chi mynd yn llai ac yn wanach ac yn wanach. Oherwydd eich gwrthodiad i wrando. Wel, yn fyr i orffen. Gras a gorfoledd. O, mae hyn yn hanes llawn gras. Yr oedd Duw yn trigarhau wrth ddinasyddion a oedd yn newynu. Dyna'r darlun sydd fan hyn. Yr oedd Duw yn anfon Elisei sydd ddweud wrthynt yn newyddion da o waredigedd bai pwy fod y Samariaid yn marw o newyn i bai nhw. Yr oedd Duw wedi darparu. Peidiwch chi a beio Duw am eich colledigedd, chi sydd wedi pechu. Chi sydd wedi gwrthod yr efengil. Peidiwch chi a beio Duw am eich anghapusrwydd mewn bywyd ac am eich problemau, eich pechod chi sydd wedi peri hyn. Mae Duw wedi darparu ffordd i achawdwriaeth ar eich cyfer chi. Fe anfonodd ei fab. Yma yr oedd Duw yn ymyrryd. Fe barodd e'r byddinodd i glywed sŵn ceffylau a cherbydau a byddinoedd. Dyna i chi wyrth, dyna ras, dyna ddarpariaeth, yn peri byddinodd i ffoi, a nid yn unig ymhen ychydig o amser, yn syth, ac yr oedd hyn yn golygu, nid yn unig bod nhw wedi mynd, ond hefyd ydyn nhw gadael ei heiddo ar ôl, yr holl fwydydd ffres. Sa'n siŵr pa ffrwythau bydde yno, ond allwn ni enwi'r afalau a bananas ac orenau, grawnwyn, sa'n gwybod bydde'r eina mas yno yn siŵr o fod. A'r holl frwydydd mwy rhyfeddol yn y math yno o diroedd, dyna fwydydd, pinafal siwr o fod, sa'n gweld lem'r un ond y digon o'n nhw, a mi fydde'r llysiau yna. Mi fydde yna ddiodydd yna, mi fydde yna gigoedd wedi coginio, yn barod. Roedden nhw'n eistedd lawr yn ei pebyll, yn cael pryd o fwyd a gwleddoedd, ac yr oedd bob pabell wedi paratoi bwydydd, ac yr oedd digon o fwyd ganddyn nhw. Ac fi'n siŵr o'n nhw wedi paratoi mwy nag oedd angen mwyn i'r arogl i fynd i fyny, i'r Samariaid i wneud i newyn yn waith, ond yr oedden nhw wedi gadael y cyfan ar ôl. Dyna ras, dyna ddarpariaeth. Ond yn ysbrydol, onid yw Crist wedi darparu popeth ar ein cyfer ni. Yr holl sydd ei angen, mae wedi darparu'r cyfan, mae Duw yn ei ddisgwyl o'r sawl sydd i drigo yn ei deyrnas nefol ef, mwyn cael mynedfau i'r nefoedd, i'w deyrnas, rhaid cael perffeithrwydd. Sut fedrwn ni wneud hynny? Ni'n llawn o'r gwahanglwydd, does dim gobeith i ni fynd i'r nefoedd, ond fe ddarparodd Crist hyn. Mae e wedi byw y bywyd perffaith yn ein lle, fe gadwodd holl ofynion y ddeddf yn ein lle, mae e'n cynnig ei glogin o berffeithrwydd, un gorchuddion, un llwyr.
Mae'n cynnig pardwn, maddeiant am bob un trosedd. Fe all wneud hyn hefyd, gan iddo gymryd ein cosb ar y groes. Tywallodd Crist ei waed trosom ni. Ni a ddylse fod wedi derbyn y gosb, ond hyn a wnaeth Iesu Grist oedd cymeryd y gosb ar y groes yn ein lle. O, dyna i chi fendithion, dyna i chi fwydydd. Mae'r holl fwydydd yma o'ch blaen chi. A beth i chi wneud? Ie, diolch yn fawr. Dwi eisiau mynd nawr. Dwi eisiau mynd gytre nawr. Dyna beth i chi wneud. Dychmygwch y dydd erchyll hynny yn rhagwyddoldeb. Fe gafodd y wledd ei gynnig i chi ar blat. Fe gafodd ffordd a chawdwriaeth ei osod ar blat i chi digonedd ohono fe, plat anferth, llawn grasysau trigaredd Duw, llawn maddeiant, bywyd tragwyddol ar blat i chi, a be wnaethoch chi? Diolch yn fawr, dwi eisiau mynd nawr, dwi eisiau mynd i chwarae gyda fy ffrindiau. O, wedi rhesymu am yr hyn y dylsent ei wneud, cododd y 4 gwahanglwyf. Grandewch ar hyn, adnod 5. A hwy a gyfodasant ar doriad dydd i fyned i wersyll y Syriaid yn meddwl bod na fyddin yna gyda llaw. A phan ddeithant at gwr eithaf y gwersyll y Syriaid, wele, nid oedd neb yno. Dyna ryddhad. Bydden nhw'n gallu credu llyged nhw. Dyna lywenydd wrth fentro, gwelsant o'r olygfa mwyaf rhyfeddol. Doedd neb yno, doedd dim un cleddyf yn barod i'w lladd nhw. Nid yn unig hynny, roedd na fwyd yna. A diod. Adnod 8. A phan ddaeth yr rhai gwahanglwyfus hyn hyd gwr eithaf y gwersyll, hwy a eithant i un babell, ac a fwyd tasant, ac a yfasant, ac a gymerasant oddi yno arian ac air a gwisgoedd, ac a eithant ac a cuddiasant, ac a ddychwelasant, ac a eithant i babedd arall, ac a gymerasant oddi yno, ac a eithant, ac a cuddiasant. O, digon dyn nhw! Roedden nhw wedi mynd a cuddio lot o'n fer mwyn i nhw cael digon. O, nid dyna yw'r efengil. O, yr rhai mwyaf trienus, yr rhai sydd dan y mwyaf o eogrwydd, yr rhai sydd wedi gweld difrifoldeb ei cyflwr, yr rhai nad ydynt mor falch bellach i wrthod cymorth yr un sydd wedi gyrru y gelyn yma trosom ni. O, fedrwn ni byth delio'r fath Elin. Fedrwn ni byth delio'r Satan na phechod. Mae'n rhy bwerus i ni, ond y mae un wedi gwneud y cyfan. Y mae wedi gyrru'r gelyn i ffwrdd. Ac y mae wedi darparu gwledd ar ein cyfer ni. O, na fyddech chi'n dod. Beth yw'r dewis te? Os gwrthodwch chi, fe barhewch yn eich newyn, fe fyddwch chi yn caledu, a chyn pendim fe fyddwch chi'n hen, ac fe ddaw bywyd i ben, ond erbyn hynny fe all fod yn rhy hwyr. Pa ham yr ydym ni yn aros yma nes ein meirw? Pa ham i chi'n aros yna, yn eistedd yno, nes eich bod chi'n marw, ac i chi'n gwrthod mentro arno? O, dewch, ceisiwch, codwch, ac wrth ddod fe welwch yr rhyfeddodau gwelodd y 4 gwahanglwyf. Wel, i ddweud y gwir, fe gewch chi fwy o ryfeddod na gafodd y 4 gwahanglwyf. O, nhw wedi cael sioc, yn dod yn disgwyl byddin oedd yn mynd i'w lladd nhw, yn gweld bod nhw wedi mynd a gadael bwyd. Ond gyda chi wrth ddod, o, fe gewch chi sioc. Fe fydd heddwch, fe fydd y faich yn syrthio i ffwrdd. Fe fydd ffydd yn cael ei roed i chi. Wrth ddod, mae gwirth yn digwydd, wrth ddod at Grist, mae'r ysbryd yn rhoi rhodd o ffydd i chi, ac i chi'n cael ei nerth i gredu. Chi wedi trio credu o'r blaen, ond y methu. Ond mae mentro arno yn golygu mae'r ffydd yn cael ei roed i chi, ac wrth i ffydd cael ei roed i chi, mae'r llawenydd yn llifo trwy, mae'r rhyddhad yn dod, ac i chi'n gweld yr holl fendithion, mae sicrwydd bywyd tragwyddol yn eiddo i chi. Byddwch chi'n gallu canu gyda'r ymenydd, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd.
Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Fe gewch chi'r holl roddion, yr holl trysorau, mwy nag unrhyw beth allwch chi ddychmygu. Ac fe fydd pwrpas i fywyd. Ac y cewch chi llawenydd a heddwch a Duw. Be fyddwch chi'n neud a fyddwch chi fel y tywysog yn gwrthod gwrando? Ac yna fe ddaw barn. Neu a newch chi fentro fel y 4 gwahandlwyf. Sdim lot o ddewis da chi'n agos, chi'n mynd i farw os newch chi aros. Ond wrth fentro arno, fe gewch chi holl fendithion yr efengil. Mae gai adael y cwestiwn yma yn eich cliw chi felly. Pa ham? A na i newid pa ham i chi yn aros yma a marw? Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr hybyddion, ond hefyd yn diolch i ti am y bendithion, ac am y grasysau, ac am y ddarpariaeth sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio, bydd yna rai yn deffro o'i cyflwr o farwolaeth ac yn dod i geisio a mentro ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth fentro, yn derbyn holl roddion a bendithion a llawenydd yr efengil. Trig ar ha a gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o drwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 701. 701. Mae ffrydiau ngorfoledd yn tarddu o ddisglair o'r seddfainc yn ne. 7-1 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ei ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth.